Chunnu Home thinsonna maicham program chu insung mite hon ana kigon dungjuiyin, tuni hilai Changlei Veng Molnom muna nisim 8 May 2018 pung 2 a hiche program hi pat thei dia um tah jeh in, avelin i Pau Pathen min thangvah in um hen lang. Aban hiche masang uvin tuni hin phat ong eikoi pon. Ahinla koi tabang phat mang nom, sei nom nei. Tuni kina hi ka kipan ham, i pam khat kasei doh lou le ithei lou. Alungkim ponte tia phat mang nom tah in um le, kei hin hetsah uvin lang, kihetto hitiuvin. Hiti chu ahi um lou le vang chu phat hung kihong lou ding ahi mai ne. Hichu kahin hetsah in, tun ibonchauvin Pathen koma kipa vetsahna le jana in ding hitiuvin. O Pakai, na malsomna lu ti hi ana sa u hitiuve. Somna lu ijakai chunga kilang, na thu lou chun kahinkho jong na neiset toh mangpha ding. Kavahchoi, kavahchoi. Na lungsetna kamu hin, na lungsetna kamu hin. Na lungsetna kamu hin. Nangma lungsetna khut a kon. Nangma lungsetna khut a. Hinna le ngaichat jouse. Hinna le ngaichat jouse. Nangma lou ding muchi jouse. Na malsomna. Achangcheh na malsomna. Vahchoina la. O Pakai, thu jouse. Ilungjing gentheina eichingpau. Tua chu Pathen hi, Pathen koma tua chu. Ngailutna sangpen a eingailu uva, vana um ka Pathen, ka Pathen u Pakai. Tunin na loupina phong thei dinga nei phat le nikho eipeh thei na min ka thang ahi. Ka Pakai u Jesu mina ka tao ahi. Abana che hitiuvin lemna thusei ding, insung benu, Nu Veineng. Pathen amasapen in thangvahna pe uve. In nasah pat til a pat in, bol jun, ni sa in, hiche ho jouse ahin, an thodoh peh a sa ahi in, goju jong hi kipa um in, Pathen phattheiboh hi tin gaove. Chule, mi hitijat pi hi, Pathen pi, U Jangsei, U Nemvei. Sot tah, genthei tah a na toh nau. Tuni, hiche laiya, mi hitijat in i kipapi thei thei uvin, naboncha chung uva kipa thu kasei uvin ahi. Pathen in phatthei naboh uhen. Chule, hiche laiya kitan, tunu ho mati hin. An uya ping in. Pathen in thilpha tamtah abol doh tan. Achunga jong kakipah in. Nu ngailutna hitabang abol hi. Pathen in phatthei boh hen katin ahi. Kei jong kalungsunga hin thil tamtah um jeng in. U Jangthong in idalhah uva, U Hanmong in idalhah uva. Hitia hi ahung kikosahna hin, Pathen in, tunu ho, hilai tah hin. Kakipah lheh jengin, nei ngailut nau hichan hi, gunoi meinoi a nahung uva, nahung kalson uva, ini bongnoi hihen lang ijakai jongle, naneisun u kipa vetsahna nahin choi ho chungchang a jong kakipah in, Pathen in phatthei naboh hen lang, chule hiche hall sahna hihen lang, ijakai jongle, hiche kin a dinga kisalal ho jouse, tunia, bu hon me hon ho chunga jong kakipah in. Hijeh chun Pathen in phatthei naboh hen. Ti kasei nom in. Chule thusei hi kathem pon. Kalungsunga kakipana hi kala sei ding kahi. Nabonchau chunga kipana vetsahnan salam kahin bol e. Tuhin, thinglel tah hin abe, ana hijongleng, kingailu uvin. Tunia jong thusei ding nang phat kape uve tile, kaja a kathim in. Ipi pen tah kate doh ding tam kati. Jongle, nahon nei ngailut nau hi kamusoh kei uvin, jing uva, kipa thu kasei jo nahi. Anjole phat kamu lou ding jeh in, pon neo khat kahin choi in. Pathen in thilpha jouse abol jeh in, U Jangsei silpi leng kanom in, Pathen le Hoipi in thilpha abol jouse hi, apa chunga, pa thilpeh khat hin nei nge. Kakipah e, hichan chu hihen. Ana kipapi ute, khut ana peng hite ve. Pathen vahchoina la, eihin sahpeh diuvin nunga lamnei ding Haokip, ana kou uve. Phattheibohna ho kahin phung un kipah maicham kahin sem uve. Kipah in kahin vahchoi uve. Thil kidang neibolpeh jal un, loupina le choiatna nanga hihen. Insung mite damna eipeh Pakai, neh le don ding sil le chen eipeh Pakai. Tuni hin na phattheibohna ho kahin phung un kipah maicham kahin sem uve. Kipah in kahin vahchoi uve. Thil kidang neibolpeh jal un, loupina le choiatna nanga hihen. Lolhinna eipeh Pakai nanga hi, hahsat genthei a eipanpi nang nahi. Kalungdon kalungkham nikho a, lungmon le lhamon eipeh nang bou nahi. Kipah in kahin vahchoi uve. Thil kidang neibolpeh jal un, loupina le choiatna nanga hihen. Tuni hin nang kahin thangvah uve. Na loupina ho kahin phongdoh uve. Na malsomna vangbohna jal in, na min loupi kahin phongdoh uve tuni. Kipah in kahin vahchoi uve. Thil kidang neibolpeh jal un, loupina le choiatna nanga hihen. Pathen loupina chang hen. Tua hi maicham semna phat hung hi tan. Tua maicham sem ding Pi Nemvei hung hi tahin, ama i kou uvin, aman ahin sem jou le, in thempu phat hung pai ding ahin, hijeh chun, Pi Nemvei hung kou uve. Hitabang phat pha eipeu Pathen chunga kipa thu kahin seiyin, kipa um kasah in, le lai kai hen lang, Pathen in eilungset uva tuni nikho a in lut thei dinga damna eipeh uva, kho le leng hihen lang, insung mun cheh uva le Pathen in damna eipeh uva tuni nikho a, hiche lai mun a, kana mi tamtah, hiche kom cha um jong, le le Pathen kahin thangvah ahi. Sakit jong le, seinom, koima sei thei jong lang kipa thu themkhat kahin sei. Kipa um kasah in, hiche na kidon a kipat in, hitabanga sadoh dingin jong kana gel poi. Ajeh chu ipi ham itile, mi banga kachate ni ahin, kei kahin, Service nei jong ka um pouvin, lo nei jong ka um pouvin, ahin, Pathen lungsetna jal in, hitabang in ahung kisah doh in, avel vel in Pathen ka thangvah in ahi. Ti jon a chun, kei jong ka lung akham vel vel jeh in, ka kipah Pathen hi, ajan a, imu man le hi, hin a um jeh in. Jan jong le hin, hiti a chu, ipi pi ahi sa ma, ipi pi angaito tam te, i ati le talou, ahivang ama hi, imu thei louva jan tou tou ji ahi, jingkah jing imu dan, ama hi, kovah masang sang le, eiho to masang le na hi, hung ji ahi tan. Ka gel a le, ama chung lang ka sei in, eiho jong, ni pu din. Tuni chan hin ama hi, ahin. Chubana chun Pathen loupina dinga kahin sei le, mun khat kahi le, chomsahna jong ahipoi, lang kon nau phai ding na kon, ka veng sung ka kon, veng sung ka kon, ka gamla la phalou kon ka ti din, KSO, mai le KSO, ni ka kisuto ji din, ni ha le, kon sim ni na kon, khat in ahin, maicham kasem ji din, taona kamang ji din, ahile kei jong hiche chun, imacha kin kabol thei aumpoi, katin, kachate ho ni ahin, taona kathong jin, kataopi ji din, in jong katia kito a, hitabang ho hi akiman theina dingin kati, kathong ji in ahile, kei jong taona eimanpi ji din, kipa um kasan amaho jong kipa pi kan thongin, chule adang dang a hon jong taona eihet be jong katahsan in, kipa thu kasei in, chule, min a dang kai thu sei ji jong kagel be se mang be se in, kipa thu sei ji kan thong in, tuni nikho a jong, rai kai hen lang, hijongle, unau ho, natoh khoh tah tah ho nandalha uva, hiche lai muna, in dona in tao tah diu din, ken jong naboncha chunga min len chibai kabol jou poi, nabonchau chunga, kipana chibai kahin bol e. Kakipah in, chule, Minister pa koma jong kipa thu kahin sei e. Sei ding tampi um jong le, ikan jong nang ka din ko le, na jouse ka mansah jou e. Inu in maicham isem lona ajeh, ahin sei tan, Pathen in, ichan geiya insung phatthei boh a, Pu le nai noi hin lang hijongle, mipi noi hijongle, hitabang in ho, lamdoh sah jiuva, kipana maicham chu ahin guidoh tan, hiche minister pan, ajou le, in alhan ding le, ahin lhan khom ding tan tin. Tua hi, kin thempu in, in thensona ahin nei ding ahitan. Icha het diu themkhat kaphongdoh nom in, aman phat hin nei tin, chule ribbon cutting in honna hin nei ding, ahin nei toh lhon a, insunga hi, in neite toh, venu toh, alou thei lou. Ale ni, lai hin lut in tin. Mipi ho hi touna va in tou den diu. Hichu minister pan asunga hi, hin taona, hin koma lhandohna ahin nei ding. Hiche jou jou le, hung potdoh a lai program hi, i continue pai diu, i sujop pai diu ti. Hetsah ne. Hijing chun na kigo hite uvin tun, kin thempu Upa NT Kama phat ipe tauve. Hi pot honna thensona ahin. Themcha khat ga bol ding dan u, ei program sunga sei katin. In thensona pot honna kinei jou jou le. Tua inneipan sei chun, insunga lut ding don sei toh. Maicham dan nang nei katin u. Hi akichai phat chu le keiman phat chomcha khat houlimna continue hung bol ing katin. Chan chu kei phat kichaina hiding ahitai. Chule tua in thensona inei sung uva hi mipi ibonchauva ina din uva, keiho kalut phat u le nangho nana tou kit diu. Tun in thensona kin kiu ga panna leu in pan pi. Insa a Pakai apan lou le, insa hon panna beiya asah u ahin, khopi nga a Pakai apan lou le, kho nga pa mohseh a jan hah bouva ahi. Khat ga sim be kit u hite. In jouse chu mi khat sahdoh ahi chen in, ahin ima jouse sadoh pa chu Pathen ahi. Pathen in chan cheh uva dingin phatthei eiboh peh hen. Pu Jangsei le a insung mite hon adam lai ponjin nau phat sung Chunnu Hom kiti hiche lai in mun a hi lungmong tah le lunglhaisel a kipah tah a hinkho aman uva, leilang phattheiboh achanna mun u hijing hen lang, chule Pakai loupi phondohna in hijing dingin Chunnu Hom hiche in hi Upa N T Kama keima, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng minin kathenson kahongdoh tan ahi. Sei bangin mipi natou un lang tuan tam na, ei program ka continue ahi. Ka kipah uve Pakai. Ka leiset ponjin nau damlai lam suklamto ka jot uva, hahsat gentheina jat chom chom toh nei chom khen uva, tuni phat a Pakai hiche lai mun a Chunnu Hom, Pu Jangsei le a insung mite ahung sah thenso thei dinga, nangman hiche lai mun a angailut sopi u nau, upi upu le keiho jouse phat loupi tah mai neipeh uva, phat phalou ho toh nei chom khen uva, ka program u pan thei a, phat loupi kaneina chung uva Pakai amasatah in loupina le jana jouse nangma kahung pe u ahi. Chule keiman itobang in deisah in phattheiboh jongle, nangma najao louva ahile agin akichai a akichai jeng ahitai. Hijeh chun Pakai nasopan tuna a hiche lai in mun le a in neite phatthei kabohna hi nangma phattheibohna hihen lang, Pakai nang mina ima jouse hi guilhunga chamkim tah maiya in neite lungmong tah maiya hiche lai mun a adam lai ponjin na umat um theina diuvin napanpina ngaichan Pakai nahenga kahung tauvin ahi. Chule namitheng ana che masa hon akipah niu le nangma anga maicham asem un, alungdon ahahsat niu le nangma ogin ngainomna jeh in Pakai nangma lamhil ding deinan maicham ana sem jiuvin, chutobang a chun tuni phat na jongin in neinun hiche lai in kahung thenso nauva maicham ahung sem uvin Pakai, Noah maicham banga nangma anga gimnamtui tah maiya ahung lhun a, amaho le nangma kikah a thulhun melchihna ahi theina dinga phatthei eiboh peh diuvin nakhut theng chunga Pakai Jesu Christa minin kahung lhanin ahi. Amen. Aneng kah hi kisuh lou umlou, sapten tip top atiu hi jingin. Ajou le lut phat le le chun aleng, aleng hi ve. Aleng hi ve. Lai hi kisuh mo e ti neocha namu lou diu hi. Aneng kah ve lang condemn namu lou hel diu ve ti. Kah phondoh na ahoi mama jingin, akukalna le atomngaina, ti ho jouse hi kimu in. Hitabang in hoi tah itundoh hi, khosunga din jong thangat aumin, society in jong thangat aumin. Eiho society dinga in hoi, in nom lah a ajao uve ti hi kaphondoh nom in ahi. Tun, Minister pan aphat hin mang jom kit in tin, ajeh asei bangin ama phat ipe jom in ahi. Pastor upa ho, chule khosung mi lamkai ho aumin, amaho hi kasei ahile, houbung a kilut lou lai, khosung a kicheng lou lai ahi. In thensona kin hi eiho houbung in ilah nalai u hite, ti ahile, anel thei hi. Hichun Pu Jangseh hi agin ahi. Amaho insung mi gel them tah a pha eiga peh na chung uva hin, Songlel pumpum in kaga mangin, tohkhel bolkhel um le Pathen min in ngaidam hitin u, kipah thu kaga phongin ahi. Chule kaga seinom pen chu, eiho Churachandpur tol a boina lentah mai aumin, iboi jou u hin Phailen haosapu amasapa hin, keima katekah Phailen kho hi lou jou lou ding kabang kahi tan. Hichu eiho lah a kavet vet nai le sun um pen a kagel jin, kasopi tobang a kagel, kaban kha kati kha eidong ding nangho nahi katin. Amaho hi gasei chom leng, Pu Telsing te, amaho hi gasei a. Ahinla tuni phat a kasei nom chu, Telsing kho ahitan. Telsing te adang chao kaum poi, in ni chao tao nei le. Phalou ahi a ahile, Telsing te kho dinga api ahi, achuta chu chao chao ding ahi ahile. Adang dang jong hi nahung kihouto kei uva, ipi lo uva pha ham ti kalou, ken kalunga kagel e. Hia chu khoneite kichao ngailou ahi. Khoneite achao chao ding ahile tuni phat a, laimun a insung mi tamtah mai um ahi. Hia chu ipi lo uva pha ham ti ho hi tuni phat hin jong gagel khom hitin u. Chule haosapun min mun tah mai a i u hi ahile, mong tah mai in eichen tiu hen lang, kipah tah mai in um khom le kiti ahi, ahinla, in ni tobang a chao tauvin ahile, khosunga ding i thu khat hita le, keiho ECAD Phailen a dingin, thomhao ahung lheh jengin, tuni hin Pa Jangsei te nupa ahi, chule Hoichi teni nupa ahi lhon e. Naote ho dang dang thu chu mi tale. Houbung a dinga hi kineppi um tah mai, mantah tah mai ahi. Amaho eiga dalha chung u hin, houbung lama hin, nasatah mai in itna, lhahsamna akinei in. Hichun amaho hi it mama. Ahithei ahile, in loupi tah mai aga sah doh hi vang kakipah ti le jengin. Tulai a song thil mi jongle, Pu Lusei tah a chu. Demna ding bei hel i vet na le lung oi oi um jeng ahi. Hichun kipahpi um in. Ahinla achao chao ding hi vang kipah um hih beh e ti jong hi. Phat chomcha khat na kaga phondoh nom e. Hichun sei ding tamtah mai um in, sei nom jong mi tampi um diu ahi. Hichun sei ding tamtah mai dalhan, kakipah e, ti mina kaga phondoh, hile phante, thank you, tante. In thempu in, in thupi pen, thensohna le Pathen henga lhandohna, in neipeh uvin, le houlimna ho, in neipeh tauvin. Ama jal in kipa thu isei uvin, aman ataona jong Pathen in eisanpeh ngei inte ti hi ikinem uvin, Pathen koma kipa thu isei uvin, chule ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Tua hi inneite phat hung hi ding ahitan, inneite phat mang ding hi thum aumin, amasa a pen a Pa Jangsei hung intin, abana Pa Jangkholet hung intin, abana Pa Gin, Kang Gin Haokip, ama hung intin. Tun, Pa Jangsei masapen in akou hite ve, inneite a kona houlimna mang ding. Ding jong. Oi, sia da nai. Sia oi a so nai. Oi, kil la phat. Oi, sia da nai. Oi, sia da nai. Oi, sia da nai. Ai, tok, sia da nai. Like to speak my life story. Long to pat te na ni. Kei ko ki pa ta. Isa ta. Agi ni. Ni ya le ta ta ko. Ko ta ni. Ko ta ni. Ko. Eima hi, anoi ni sa, mi genthei khun kiti le, khopto vang sa kikhun ahi. Kaneo a hi, kanu, kanga le phat a kanu hi dan ahi. Ko le kako. Lekha sim jong kile lou. Lekha sim kipat uva chu kum 15, kum 14 kahi tai. Ya, pu Thangvulun, ya, pu Hampa ko, ko tai u. Aba, ya, mi. Aba, ni, lekha kasim kum le, 58 kum kum, kai nu ni ya tai. Lekha um talou e. Ya, pu kala, pu. Ko pu, la, pu la, ya, ya, an, pu. Ngai lama, Estimate calculation ni masa nai. Lakh 10 ka ni sa ni le, lakh 10 ni 10 ni. Ya ta. Ke le ni yo tu ta. Tum la ni le ni yo de. Ai la su tu ta bai ta. Sa sa tu yo le. Lakh 25 si tu lai wa ta tu. Ke lakh 10 10 ten si. Ka kum jong hi, keima ka kihol le sa, keima, tua hi, khong get ki le, khen ya bu wa. Bu le la ho ko, ko, lai ho, lai ho. Bu ya ki pa, khong get ki pa. Wa hi jo hi, bu le ho. Ni lum ko, kum cha na pha tai, ko lai kai. Ni hang kai ko, ko bu no su pha le. Kai kai ko, so le kai tan. Kum 10 a khen le sot tai, ni wa. Kum 10 sa a mo sa a kiram sot tai. Kum 10 ka khen sot a. Ko wa ngen sa ko ni man ma. A su the su le. Ni na ho ang lo si yo. Na ta jong ko mi ni, na su ke ni na su ma ta su the lo le. Ni le pi lo le. An ne le, an le wa ti ko nom lo le. Mai last, last, ti je nga le kan de. Mai. Aban a tu pau, pa jang le ko le. Kana tu na sei di tam. Tao ka hai, kana tao tao ni. Jang ni tao tu, phon ka bol ni ho tu tu. Lang se ni, pha le se le, ka nga le, ke tu. Ite lo le, se ni mo mo ka tu. Ani tu na. Tuna Pathen thusei a, Pathen hinna la Pathen hi Pathen lungsetna kachanna hi Pathen kathangvah e. Ahin ta ahung kikhom mi lo jong. Abonchauvin kangailutna salam kape. Tun pa tu kasei nom pen chu. Keiho hi saka, kanu, kanu neh lai dalha in, Jangso jong hi, anu na neh lai dalha in. Kei son na sei ni, sei chai chaga, chaga. Pasal chaga kha le, le do te ding hi, ta kha mun lo tu. Kei la la tu hi, a wi hui. Kei jong, kacha, kanao, katu, anu, ama, Apa, apu, amin, Langsei jong. Chule, amu jong amin, hitabang hin. In hoitah a sadoh nailou chu hi. Chuti kah khat na. Melchan. Bol oi a du du. Ang ko na hoi a, a he pui. Hitia hi ho, hi mi tamtah hi. Hitabang thilpha hung suna hi. Pathen a kon ahi, helou tamtah kin ahi. Pathen a hung kon ahi, kasei nom ahi. Hichun tu, kei hi, kei pa tah joh hi, Langsei pa hi, abana tah hi ni. Hia hi, apu hon dong, Langsei Janglet kiti ho na. Kha khat chu, bana, ta, te ho ni. Thangma, Thangkhojin kiti ho, Palian Minpu, Langman kiti ho, Langpau, Langsei, Langkholu, ti ho hi, hiche amaho hi. Ka Palian Minpu hi, kei cha chang hi, Lama jong, ama, chang hi, ka pu, kei pu, kei pa Minpu jong hi, amaho, kei cha chang, ka Palian Minpu jong hi, hitia chu san lou lai kai min, Lai, a keiho lang hi, keiho lang hi, a keiho insung hi, ina ang chu, kei chu, a Palian cha kahi a, hi bul kahi a, hia chu, hitabang in kicha doh hi, kahi a kai le, insunga, hitabang chan hung kicha doh chu, Pathen phatthei boh kichang ahi, hia chu Pathen koma, phattheina ho chu, mipi lang Pathen koma phondoh e ti, Pathen a kona hitabang, isoh doh ahi chun, Pathen kathangvah e, ahin, kasei mai u la ahi, kasei la lam jong le, Pathen, phatthei boh chun, kasei sei ho jong chu, hitin nei ngaidam lang, kasei nom chan chu, thil ho jong chu, hitabang meeting kicha doh hi, Pathen a pan lou le, jou lou ding hi, Pathen phatthei bohna, ichan nau Pathen phatthei boh chan na chu, kaphondoh ahi, mipi a Pathen a sunga, ichan chu, sun na tang kate. Sot tah damna lai lang pa. Nang chin nang nom ten sot tah um bo. Tuna bana in neipa Pagin Jolpa in phat ahin man ding. A insah hi veleu hen architect lut ding, engineering, ahilou le architect lunglut tah a jih ihi sah mai thei. Alama hin asuanjal lai malo hi la gon ahin. Architect lak lak kigoi ho, asah sanga hoi jo asah to hin, hia hi ipi ti le chan gei ahin bol ham ti jong hi, ama kona houlimna anei phat le ahin sei ding kanom e. Themkhat khat pe idea ho in pe uva le, i society uva in hoi tabang in sahdoh thei in diu. Tunia, hiche keiho in lutna, in kipapi u nabonchauva hung jouse, kangailutna salam kahin bol masa uvin ahi. Ipi jongle, mi ding ima hijongle, keiho insung kajol teuvin, kabe teuvin, keiho jong chu tuni chun, keiho in lutna ahiuvin chun, hung kipah uvin kati, hung kiphatsei phot, ka inu jong phatsei uvin kati, na ngaithem diu hin ti. Tuni hin, kapa teni jong ahin sei tai. Kei jong chun sei ding behseh jong chom chom pon jongle, in lut ihi jeh u chun neokhat kasei nom in. In hi kahetna pat in kapa hin in khat ana, kachenna masat pen u hi kahemang cheu cheu in. Hichea hin in thah khat asai. Hichea hin aman jong thinglhang ahivang chun thinga bima ani in khat, thing in khat kanei uve. Hichu chu kahet masat pen in, hichu in nina ahi. Hichea pat chun ama hung transfer jeh in Churachandpur District kahung uva hin, Kapa hin, tua Thailand a kachen nau in thu ana choi. In kop, in thai. Hiche a chun kacheng uvin. Chomkhat jou peh hin, kapa mama hin sum ahol hol in. Thing acho cho kit in. Hichun tua kadalhah diu in thu ana sadoh kit in. Kagel lai le, kanu le kapa hi kei dingin tuni hin aloupi dan hi kageldoh teitei. Ajeh chu kapa hin service neocha ana mu in, ama hi lowest rank ti dia, fourth grade na ana toh in. Ama kineppi dan chu ahile, kachapa hi lekha hung them intin, officer hung hintin, lentah hung pha le ti hi. Ajeh chu office natong ahi a chu, ama in sapte ho let dan ho, mi amaho chu nempi na ahi uva chu, ahet na ahi, loupi asah ahi. Ahi, avangse ti diam, ipi ti diam, kei chu kahe jou poi. Tuni hin, hiche hi ama na ngaichat pen ahi ti chu kahe poi. Hile jong, kasei bang chun kapa hin, in asai, tua, tunia in ilutpi nu jong hi, kei le Hoipi insa jong ahi deh nai poi. Alangkhat a seiyin, kanu kapa in asah nalai hi, hiche hi, keini hi alhing hi nailou, 50% tobang hi kapan bep hon nalai ti jong chu kaseidoh nom in. Ajeh chu, kapa in lou asei banga chu, ama jong hi kinem ahin, kei jong kakinep thou in, sum hi tampi val in kiti. Kanei sunsun a kabol le, akidoi lou bana, pa chi, khat tao te na, ang nop phat na chu kan jou le. Hiche a chun, kapa jong hi alang khat chu chang ding kinem in ti. Kei le Hoipi jong hi alang khat chu chang ding kakinem hon thou hi. Ahinla, akidoi hi ve. Kabol le. Ipi a, ima ahilou vang chun kadei tu in. Ahita chu kabol le. Koi, kihop lama. Bol be ding a um toh in. Ahi ti chu ahi. Hichu kasei nom ahi. Hichun tuni hin Chunnu Home ti in lut ni jeh u chun, Chunnu Home kasahna hi neokhat kasei nom in. Chunnu Home kati hi, kanu in, in dalhah u chun, in hi ahom keu ahi ti hi kamudoh in. Chate ding jong ahai in, ji ding jong ahai in. Insunga, in kiti a hi, itobang nom jongle, mi nom lou ahile, in hi anom poi ti hi ka experience hoisel in. Hichea chu, akham kham a tua chu, mi ding imacha hijongle, in kei dinga chu, kabol thei suna kabol in kasahdoh a chu, hichea chu kei in, in kitia chu minu aum ngai e, in chu minu ahi ti, kei chepi ahi. Ajeh chu mipa in, apasal in in kisa jongle, anei chu minu ahi. Insunga chu minu umlou le, in song som kisa in, crore jat man kisa jongle, in chu anomna ding tahtah poi ti chu. Hichea chu kanu kageldoh in, aumlou lai chun, in dalhah nung hin, polai chi jongle, mun chom mai jongle, hung pha jongle, inu in umlou ding khu igel lai le, aha, aha, ahi. Hichun, hitichun, hilou hi, kanu um le, kanu um le ti chu, thil tampi jong kisihna jong kinei, thil tampi jong khat akinei, hijongle ahithei chom poi, akichai chu akichai phat le, aha in. Hichea chu, chomkhat jouvin, kanu ahung kit in. Kapa in umpi dingin nu khat kakipui kit in. Hichea chun insung ahung nom kit in. Hichea chu, chunnu in kasah lona chu, mi jouse nu ding, in hi nu tia ahi ti hi kasei nom in. Tun jong kanu um in. Hichea chu ahung nom kit tai. Chubana hung chu, akidam ahile, kei loinu Hoipi jong minu a in nu a hung pang kit ding. Kadam u ahile kapa, kamounu ti tange. Ama jong mo, minu a hung pang kit ding. Hichea chu, Pathen in kataona chu ahile, in a hin, minu hi damsot henlang, phatechan umsot henlang hile, hiche chu, insunga, jite, chate, tute, mi jouse dinga lungnopna ahi ti chu kageldoh jeh a chu, hiche hi, mi jouse toh koma chu, chunu ho ti chu kasahna hi chu themkhat kahin sei in tin. Hiche in kasah a pat hin, keiho hi welcome speech sah a pat kipa thu kahin sei diu hin, achaina, Kau Tangma in, aman jong kipa thu ahin sei thotho ding. Ahi ti jongle, kipa nikho ahi chun, hiti chun kingaithem u ti. 2015 February hin, chulai mun a hin, insah ding, thilbol ding kahin gon a hin, laiya Kau Ngangam, ama ka u te khat ahi chun, houbung upa khat ahi chun, ken ama katem in, hichun ground breaking ti diu a, leiset leikah thil kabol ding ahi tai, maicham semna chu, ana kanei uvin. 2015 ahitai. Hichea hin, ol ol in hoipi toh hiche fencing ho kahin bol in. Fencing kahin bol lhon in. 2000, hiti chu kaum lhon in, chomkhat jong kakhongai ji lhon, kahin bol lhon in. Hiche kahin fencing kahin chai lhon hin, well, tui akhoh in, chua hin, kapa Chungmang, ka Reverend Chungmang, kagou kit in, maicham kasem sai. Khatvei maicham sem lou a langa khu tui kale le, ahoi. Hichea chu katha khel kit in, sum tampi kale, hichea chu maicham, kagou a maicham kasem le. Tuni gei hin, Pathen lungset in, boilou hel in tui kane thei. Hiche chu, anina maicham in muna kasem na ahi. Hiche chun 2016 a chun, 17 a hin in kahin pan kit in. Le Pathen lungset in tuni hin, ipi a in lut thei ding dinmun in maicham semna tuni in Upa NP Kama, hiche dinga ka houbung chairman pa hin, ama jong hi, eina jong tem behseh lou a, phone pou a kasei lhon ahi. Ahijongle aman jong tuni in thempu athumna a kanei kit na hin, aman jong maicham, kipana maicham ahung sem thei in. Hijeh hin hiche kabol phat sunga hin mi tampi in eikithopi in, tha le jung a tampi eikithopi in. Tunin, kanu lamte ho ahin, chubana koi koi ahin, tamtah min kisim le, mi tamtah in, kapu Kai teni ahin, adan chu, Meme teni ahin, Jinthem ho ahin, koi koi ham tampi hi, tha le jung a hita, eikithopi lou ahi, dimset in, amaho chunga hin jong kakipah e. Hijeh hin fencing ma kahin bol a pat in, fencing hi mi kahin pedoh pat in, kei jong, hiche hi, josanga kajolpa in asei bang chun, sum kinei lou ahi jeh chun, in hi sahkhel ding kati ahi, hi sahkhel le suse le sum tampi kile u ahi jeh chun, kagel a pat hin, mi ding nom hijongle, kalungdei bang aso theina ding chun, alha, alha, akah le in mun hi kate jin. Kajan le kaji jin, ajing le, kakigel, kajing katha ji jin. Ipi kibol ham ti hita hi, aban ban ta chu, kagim kile, ti tange kei jong, kagim tho jin. Hita chu, kahin bol sunga hin. Laiya, kanu lampa, Thathang in jong, hatah in eikithopi, adang dang, ama achai ni chan eikithopi. Hijeh a chu mi dingin imatah hijongle, tunia hi, kadei tah a, kalunggel chu, hiche ahi ti chu, kahin podoh ahi. Hijeh a chu tuna nangho jouse a chu, hiche kagim lona chu, Pathen in amaicham asem ni uva, kangailut cheng kahin kou a, hiche ning kipapi uvin, kahin ti ahin, hijeh chun, tampi jong sei tauvin, kipa, na maicham isem nauva hin, josang kapan ahin sei bang chun, ajole enkong ti khat uvin. Kapa hin, hiche in akibol a pat in, ajona, ikhat dinga hin, vocha khat ana vai in. Hiche chu kapan vocha khat ahin to ahin, chubana chun, kajolte in, kelcha khat ahin to uvin, chubana loite, Chongboi le Paokam ahin, Sisi le Ngamsei hin, amani jong kelcha khat ahin topi uvin. Chubana, Ngaminthang in anchang ahin topi uvin. Ngamhou le anu in nga ahin chohpi uvin. Hitichun, thil dang dang chini bongnoi ahilouleh, thil dang dang tampi jong ahin toh jong aumin, hichu tunia hi kipah tah a amaho ahin tohpi u hi ineh khom diu ahi ti chu kahin, amaho chunga kipa thu sei toh koma kahin sei hin tin, achaina kipa thu adei in tuni hin, Chochon pi le pu Molnom a, Pi Ning pi le pu, pa le teni, kanu le kapa ti tange. Hiche in kasahna ahin. Amani kithopina jal a hi, chanau khat ichan hi kahin sahdoh thei ti, tuni hin achom bei in amani chunga jong, ipi bolpi jou hijongleng, ipi toh jou hijongleng, achunga na kakipah e ti hi, u le nao lah a hin kipapi ho koma kahin phondoh nom hin tin. Chubana, insah kahung boi phat chun, eiho a sei bong chun, chai le kachai nom tai. Ahivang la, upai um tai. Kapa sum hop diu song kitai ta. Hichea chu koi dang um heta, kajol teni. Kaboi tai kati le, amanin jong, boi lheh le amani jong in style pan pan hon jongle, in gelpi hon in, hichea chu, in hi tunai lut thei ve ti, amani chunga jong avel in kipa thu kahin sei in, tuhin, thil mi tampi kithopi, mi ngailu tampi, min kipa thil tampi kabol nom in. Veng sunga hin, hoilai lai jongle kithopi hi simsen lou ahi. Hijongle tuni hin, kipana jal in keiho insung miten jong thil neocha cha kabol nom uvin. Hichun, Lalam le Hoipi hung in tin, hiche ho chu thilpeh, kipa kasah nen thilpeh neocha cha hin bol u kiti. Lam hung a. Amasapen in tunia kin thempu a hung panpiu, Upa M T Kama, ama kipa kasah nen, pon khat in silpi hon in lang. Chubana, tunin in lutna hin, pute ti mai inge kati, kaputen jong eihuhpi uvin, nom kasa in, kakipah in. Hijeh chun tuin tukai nang ama jong pon khat in silpi uvin kate. Hiche insa hi mistri tamtah na kavoi in, abon chu kei vang pe jou lou ahitai jongle, amaho jouse hom in head mistri pa Houpu chungchang ahung lou le ama chu hitin tin. Ahile, chulai maicham in asem masapen insahna dinga, Upa Janngam, ka u Janngam hin ama jong aboi jeng thei lou jeh in, kanu Len in, hiche hi lahpeh le kipa in. Abana, maicham anina, hiche muna nasem, kapa Chungmang, Reverend Chungmang, ama jong pon khat kasilpi nom in, mang le kipa. Kasei bang chun, ingailu hovin, kipana jal a, sum le pai a eikithopi uva, neh ding ho eipodohpi ho. Tunia hi, bonchauva, koimacha en louva, pot louva, program kichai phat le, en neh ding ve ti chu, avel a kahin temkit nauvin te. Seilhinglel, seikhel, seihei amai le kingaidam ute, hichan chun tante, kipah e. Ana che jom pai hitiuvin, tua hi pute phat hung hi ding ahin. Pute phat eilahpeh diuvin, Pu Khupakai Haokip phat ana peuvin ahi. Chujou le hin chanute kahin kou ding ahin, chanute kigongsan nom bou. Kagel a le, Pathen phatthei bohna. Bible chang Jacob bung 1 chang 7na, kagel a le, thilpha jouse le phatthei chapchim hung konna chu chunga kon ahi, konin kamun, pute tia, in pang pouva, mi lah a in tundoh le, mi dan dan a hung kibei jeh chun, pute chunga kipa thu sangtah kahin sei ahi. Kahet khel louva le, hiche in hi, mistri hon apet ding nikho chet uva chu, taona kaman kahe. Oipin hin kouvin, tuna in ipet diu ahitai, hichun taona hung mang in atin kache. Niamboi toh, Hahat toh, kagache le, mistri pa toh la hi. Phatecha in chai theina ding taona kamang in. Kagel le tuni hi. Hiche ding chu kagel a. Akipana sang dehset ahi. Tuna jo thei ama. Mi hijat kikhop thei uva, ilop thei u kagel le. Pathen in kataona chu alolhin e ti hi kahet in. Sangtah in Pathen koma kipa thu kahin sei ahi. Tuni nikho hin kagel a kahi le. Ka u ding ding ahi. Ka u chu in langa, Moreh langa boina neokhat nei jeh chun nao akisukha in chun ahung thei tapon. Janlhah chun, kajan kei jong chu, nao kisukha a chu Moreh lam chu mo dal dang ti chu kagel in. Ahile janlhah loi tin, in phone in, Moreh la kapung thei lou ding tai, nang nakigot e. Ati in jong, Moreh langa te hin jong jing kati, akhoh le kei jong kache mai thei. Kache na. Ahile ka u kadong lai le. Hilanga chu nang phatecha cha nalah ding, hilang hi nahung lou hel ding, hilanga kihol. Ahi thei thei nan. Lampi nagel nau le hilang a o ngam ding kapha poi. Nang amsa nin nang pan nalah ding ahi tia chu. Tuna chu kipah tah a kahung ding hin janlhah chu kakigel in. Ahile. Tuni nikho a hitabang in hoitah sah doh nahi, hoiya hung kon ham ti hi kalungthim in kagel in kahile. Geldoh tampi kanei. Abul lang khat in seng kate. Ahung kondohna um, ajeh um ahi ti hi kalungthim a ahung kon. Ajeh chu ipi ham tile. Tuni nikho a, ajou jong ka in a sei tan. Amasa langa a in ho. Kei hi themsel a chu, chu kanite hi. Kaneo a pat a kahung khanletna, ti jong le. Kasei sei lou kei. Kagollhan til a pat sa, amaho in a hung sei ding kahi. Lekha kana sim jong hilai mun ahi. Thil ijakai a in thiat a kan thei hahsat ma jouse. Soh kei. Ti chu ahi. Hia chu tuna hi kagel a kahi le. Hoiya hung kona hitabang in hi tuni nikho a kilamdoh ham ti kagel a kahi. Abul lang a kani le kagang kageldoh ahi. Ipi jeh ham. Kani le kagang hi kagel a kahi le. Chang le te sung ti tah lou jong. Eiho, Ukhrul lang sung, Ukhrul lang sese a kona. Hi, Church sunga hi, i mun nei masa pen, hi dinga kaginmo chu. Ole, iti nagel uva. I mai thei chu, amasa pen first mai thei. Amaho hi na masa pen ahi, lai hun a chiang. Asei bang chun in neo khat, in umsa khat, neo khat, ana cho, ana sa. Hitia chu Ukhrul langa hung kon jouse. Ahilou le, Ukhrul langa chang le khu tha bol. Ukhrul langa hung jouse. Anung ama jouse. Hitia chu kiching ame. Amaho jong hahsa. Nehna cha jong hahsa. In chen jong hahsa. Ahivanga chu. Jingkah lang le mi ni mi thum. An aneh jou a che le. Nilhah lang le mi thum mi li hung. Akondoh le alhung chu ta chu. Kimat jal jin ahi ahi nung chu. Hiche na kal a chu kihol le kasim ho sese mi li mi nga ahin la chu kau. Hitia chu kani le kagang chun phun lou hel a ngailu te a. Hitia chu jin le leng ana sin hon a. Asopi a o nau anung ama hitia chu phatecha a. Neo khat jong phun neilou peh a. Hitia chu ina sin ngai. Kagel a kahi le. Hiche jouse jal a chu tuna hi phattheina hung ahi ti hi. Pha pen kamu e. Apudoh le ahin tungdoh chu pagin le hoipi ahi nai. Hijongle abul hung kipatna chu. Kani le kagang in. Pathen lung ana toh hon a. Jin le leng ana dot hon a. Thilpha tampi ana bol hon a ga pa chu. Hung, hung, hung a. Tuna hi hoipi le pagin. Aga hi apah pah sa ahi ti ka la. Hijeh chun ka gel a ka hile, ka kipah lheh jeng in. Tua hi ka vailhah da nom pen ka sei nom khat ahi. Hijeh chun Vaipi le Pagin jong i sei bang uva chu, ka ni le ka gang, na nu le na pa hon in thilpha tampi ana bol tabang ahi. Nangni jong hiche chu nahi chepi kit nalai. Chu chun khat nga hi che masa lou hi. Song ni song thum a kit ding ka tahsan e. Thil jouse hi Pathen a hung kon ahi. Pathen in alunglhai nate chu pe le adei lou ahi. Alunglhai lou nate chu building song som song ja cheng la, alah peh a alunglhai na pa pe thei ti hi. Tuni vai gel doh ding. Hijeh chun mi tamtah, in nom tahtah ahilou le, in mun len tahtah langdoh a, ahivanga chomkhat jou le mi chomchang mi tamtah ahi. Hijeh chun leiset chunga thil jouse hi Pathen lunglhai theina chu cheng ding ahi. Pathen lunglhaina lou chu kilah peh a, Pathen lunglhaina lou kipe ding ahi ti hi. Thilsel a kimu. Hijeh chun Pathen lung i pu diu ahi. Hijeh chun hiche insung hi, tuna kipansa, achesa ka ni le ka gang in thilpha tamtah ana bol bangin, tuma ban in jong Pathen in phatthei boh hen lang, kipana, chamna, Pathen ngailutna, jin le leng, ahilou le sopi, u le nao, insah inlhang, kipana insoh hen ti hi, tuna ka sei nom e, ka kipah e, ti chu, sei tan kate. Kei jong, thil tamtah ka le gel ve. Kei jong hi, kati bangin, jolpa toh hin, Pagin toh hin, Sengol kihon, pana hung kibop kahin, in uva hi, geh le ne a lhung kahi. Tua sei ho jouse chu, kana he jin. Ei nu hi lhun nan geh nai ahi. Ui kalut tabang. Leu ahi, pa le nu hi. Na, jin ana kha hon a. Ana phat dan ahi tai kanung geldoh doh. Teo. Ana sei le tamtah geldoh in, lunghel jong um lheh jeng in ahi. Kipah in, Pu Akai, houlimna, lutna, houlimna tamtah in ngai, sei in seipeh uvin, na ngai tauvin, achunga kipa thu sei uvin. Chubana tua hi, phat mang nom a, aum a le nin hetsah uvin kati le, khat bou nin hetsah uvin, chanu te, bou in phat ahin thum in amaho bou jin ape diu hin tin, chanu te tun phat la dingin ina kou tauvin ahi. Hichu le hin vahchoi la nungah lamleng thinga kona in na nen diu hin amang san hom le phat le. Kipa um mama dingin tuni lai in muna. Chunnu hom iti thilsona kina. Ho jouse chunga, abonchauvin kipa thu kahin seiyin, chule inneite ho jouse, an kou ho, an min phah ho jong, kat kihom hilouva, hona kisei tho hi jing vangin, kei jong chu jania in a kona kahung ahin, lampi a pat in, nao beisin in, in hetsah in, janin, Langol a kagin a, Pagin in in hetsah kit in. Hung da di chu nop kasa pon. Ta chu kahung kibotna na, kahung lhaina na hin kakipah mama jengin. Kipah um kasa behseh jengin. Tua minister pan jong ahin sei chu kagel a kalung ahel lheh jengin. Iphai len an dalhah u alunghel thu seijin. Dih mama ding ahi. Ahi jeng vangin minister pa chunga ina gel thempi uvin lang, laiya kan kateu hin. Changlei village kiti khat hi um jou tahih jongle, Changlei veng mun khat na in ana sahdoh u hi, chanu te ho jousen kan kipapi uvin, kalungthim uva hin kaumna cheh uva kakipah soh kei uvin. Akhul lang Changlei a, i khangnou lai jouse hung kimang a hin kidalha ahin. Chule Singngat langa, chun kei kaga semat tapon hijongle. Singngat langa, noptah a, ahung chen laitah uva dalha kit u le. Changlei kiti hi amaimang ding tam ti hi kana ngaito laijin. Hilai hi ahin bol uvin, Changlei veng ati uvin. Naote ho khat khat nin in asa uvin hiti hin. Hung kisu pin pe uvin ahile. Kalung among mama jengin, tuni hi kakipana hi achamkim lheh jengin. Mun danga song ni song thum asah sang uvin hilai a. In compound hiti ana nei uva, in ana sahdoh hi, Kalung among behseh jengin kakipah e ti chu kahin seidoh nom ahi. Ti chu hin tin, tuni in, ijou a kapan in sei bang chun, keiho insung a hin, koima service nei jong ni kim lou. Okula kan sei lai ba chu kapa hi Lampu kiti chu. Ama seh seh hi service nei a kan nei u hin, alo chu homsa ta hin, ahung ni le, kakipah thei ji dan chu Okula hi. Mithai ko vai lou da chal lang ko ki ka ko in chohpeh jong le kipah a kithi di hin. Christmas ko le sangpal ka in chohpeh jong le. Kichom di di hin. Chu Okula kan chen lai ba pa na chu ama hi. Kan kingai nau da, kan kineppi ta u ani hi in. Ti chung chung chun aba ta, kanu, Mong jong hi mi lunggel them tah hin asei masan asei tan. Iti chun, mi jouse a dinga kingapna thei le mi jouse hepi them ana hi nai le. Neo ja pen ahi vang uvin achanu te ho jousen jong kamonpi pen u le. Ka dalha sangin jong kakineppi pen u insung chu ahung hi jing tengin. A insung hi kave ana hi le. Insung nom ahung hi to peh jengin. Insung nom ti chu Pathen chenna in chu insung nom ahin. Kitomona le, kinah kibouna umlou ahin. Ti chu nom tah in ahung cheng toto uvin. Tuni chan gei hin, Pagin le Hoipi in chunnu hom ti a sah doh hon hi. Ka ngaito le. Sah dinga kilom tah ahi. Itobang sah doh theina hi kanu. Kanu neo nu, ani chi i le, alungthim a pi a, itobang hi abol doh ahi ti chu kahin seidoh nom ahin, aban le, Pagin in, kapa Lampu ahin, officer khat dinga kineppi hin kei kahi jou tapoi tin, ahin seiyin. Officer khat, officer me, popo chun in asah doh thei ahipoi. Lunggel ahi, Pathen in chihna apen, brilliant tah, brilliant tah. Thohpu apen, akithopi ding Hoipi jong, numei ching tah ahin, akitho khom man hi kavet nai le, koimacha first class officer hon jong aphah lou hi, amani kithopi hi, kitho khomna hi kavet nai le, kakipah mama jengin. Ate kabang DC ani hi jong le chin tabang hin asah doh lou mai thei hi. SDO ani hi jong le chin chu na kham ba. Kei la ham kana chat bai mai thei hi. Hoipi toh. Tung kitoh tah a, nupa toh. Pathen in puma na chen jeh uva hi. Mi tabang. Kasah doh hi ti hi kan kipapi behseh jeng uvin. Chun, keiho, naote ho, keiho khang a dinga hi, kei chanu ho lah a tah pen kahin. Sei kahi jong lang kahung dindoh ahin, nao veisin tujan in, in phone in, iche ding u ahi, belkang, kei presentation khat ibol uva dingin bol u te tin belkang khat hi kahin pouvin, ti chu, ihung, hin choi in tin, koi toh nan choi dam, nangman cha nan choi ding tam, hiche hi, kapa le kanu hung ding u. Chate toh phat na chu nu le pan le luphu asan ding ahi na. Nu le pan hin san hon lang. Hin sim o. Hin sim doh in ti. Pa Lonsei Haokip. Kin lopna kin a chanu ten kipah vetsahna a kahin pe u hi. Date 8/5/2018. Keiho, ahung jou lou jouse ho jouse jong kan hom uva hiche kan bol u ahin. Okul lang kati. Sita langa um nalai, Kangpokpi langa um nalai. Ahilou vai le, ipi ham, hoilai tin siva si kiti ho na. Hoilai na langa um, gamning ga, gamkah um ho jouse. Agom gom a veise toh kam keu lhon a hiche hi. Chanu te mina kan bol hon, kan bol u ahin. Hiche hi, Pathen in phatthei boh piu hen lang. Hiche in hi, chunnu hom hi Pathen chenna in hi jing jeng hen lang. Home sweet home. Hiche pa, hi jing jeng tahen ti chu chaina kan seidoh nom ahi, kakipah e. Achung uva kipa thu lhun uvin. Tua phat hin lanu chu Sita Haosapi ahi. Inneipu hung dingdoh ho. Paulun. Khat, ana kou hi hiti uvin. Pu Seipau. Jou le chun Pu Jamlal phat kan pe ding ahi. Masapen in, tunia hiche Insung mite ho, ngailua, akouna ho, khelpa, phat tah, dalha jouse, nabonchauvin, Pakai minin, kakipana salam kahin bol e. Tuni, pa, Kigin meitan katin. Aipin, in kasa hon e, atin khat chun, ahung sei. Kin asa lam na kahet le. Asei nai la, tu tarik 8 ni le, nahung teitei hon de he. Ahi chu kakimel chi hon a, tunia hi. Kan neocha khat bol a kiti chun chi lo ding hi aboi jin. Tia chu jingkah la pa kibong sa hi, tua phat kan dam na na hon e. Kipa um kasa lheh jengin. Kei na kahung lut chun kavet na le, vahcham tan kum jengin, kalung kham, kalung adong lheh jengin. Kavet na le, adong kinu dan ho kavet na le, thupi kasa lheh jengin. Teso, keiho lang, Matiang lang ho, teso kivetsahna, naldoh kimu ham ati. Naldoh. Ahile, ngadung jong hi kavet na le, song jong hi, jat jat na kipon. Matiang langa kachenna uva, kadan lou, kakoi ho tabang ngen a kagel thim ahin. Avan tah lou le, chuban, chulanga hin, pol chet jing, song gel, ahilou le, song mut, kiding ham, rong tabang, adim seh nin. Aloupi kasa lheh jengin. Asung lang vang kalut nai poi. Hitabang in asong ahilou vangin, hitia in kikhup tema na dia kisa hi. Churachandpur la kachena la hin, nangho vang tu jing nam te kei kache ro te se. Katu masat pen in kagel in ahile, kahung lhun a pat kalungthim vah jeng a, kakipah lheh jengin. Hoipi ahin, Kigin ahin. Hichan geiya in nomtah in nasah doh hi. Nangho insung kipahna nati keiho, apute dingin kakipah kei sah in. Amai jong alom in, tunin, ahung jouse jong hin, thupi sah ding kaginchan. Hoiya hung kipan ham tile, keiho a pat a hung kipan ahi, ti chu nahet u ngai. Hia chu, keiho hi, keiho insung hi, kapute thum u ahi. Kapu Mangsei hin, kapu Chungkhoyam ahin, kapu Mangkhu. Tuna hiche insung hi kapu anina Chungkhoyam insung. Hia chun pate ho hi ni bou, pasal ni bou ana um. Khat hi ama thi tan, ani nina thi lhon tan, ahivang cha nei cheh lhon, Pathen lungset in. Hiche numei chu kei jong hin kaha hetchen pon. Kasopi numei chu kani mong mong ana hi. Kani mong mong hi kei Churachandpur la kamu a jong chu kani mong mong tena hi kache masat pen ahi. Ama hi kani le kagang mong mong hi mipha ahi. In langa hung a jong le chibai hung bol sol kei ji hon. Hiti khat chun amani hin mi angailu hon. Apute, kapu, kagang jang sei dede hin, anupate aja mong mong in. Chule, agel khoh mong mong in. Hijeh chun, akichena, Churachandpur lang ahung kigei a, ama in kihol masat tina, hita chu ani kimkha. Hichun kei jong hi kapoi jouse le amani in ahin. Iti phat in jongle, kache a le kani hin, kani bol nomtah in eimutsah jin ahi. Hichun, tulai in tamtah um, isopi sangkam tamtah um na. Abang khat na, kinem tai che le, noma hinkho, ana kinem vang noma, kimu lou um in ahi. Amani koma kiche le, nom, an nomtah in kinem, nom in akimu in ahi. Hiche hi, achung hon a kakipana pen khat in kahe. Tunin kanem ta hijongle, kagang chunga kakipana kahin phong in ahi. Hitabang chu hisoh kei ding kagingchai. Hichun, tuni hin sei ding jong atam poi, kipana thu jeng sei ding ahi. Hichun insung kiti hi, In nom jong chu ahi na. Insung kiti hi asunga cheng ho chu insung kiti ahi bou. Jan hi hung la khat chun mi khat ten ahin ka kholai lengin ahile, amounu le achapa chun asunga chate toh an ne khom. Nanu le napa la am kati, asung langa am, ipi abol ham ham kati. Kathei poi. Kakimu lou, kakimuto lou poi ta sunga kalen. Anu le apa sunga an ne kihon. Ipi ti dan a chu asunga an ne uva langa nahon ham kati. Apa chun sei ding helou. Hoiya, achom chom a kihonna le, an kingailutna um joi kati e. Chuti vang kei hoiya, nasei kei chu kati pei. Hichun hitabang jong chu umda lou e. Hichun tunin, hiche insung a hin, kahetna pat tuni chan gei in, hitabang insunga, ahilou le, ipi ham, sei ding hi kamu behseh pon. Hichun hiche kavetna le, Pathen in, Pathen hetna kingamte insung nahinau kaphotchen e. Tunin jong Gigin le Paipi jong ahin, tun te le khang nanei hon in, ahin tuni chan gei chu thu jong akija pon. Apipen a chu Bible in, insa Pakai pan lou le, panna bei hi, phunga chu Pakai pan lou an. Chan khua kei chu nga ho chu panna bei hi. Hichun hiche in hi, tunin in isauvin, ahin asunga cheng ho, ikilungsetna pau, insung asem ahi. Hichun, achesa hin khua nache pau, nasuhjom peh uva, hiche insunga kona hi, mi tamtah ahung ho dinga, genthei chaga ho dinga, lungmonna, amonna ahin theina ding hi, ikinep diu le, ideisah jong, kadeisah jong hintin. Chule, tuni hin kei le, keiho pute hi, inchen lamang kahahsa ve. Hiche insunga jong tute ho, ikipapi ve nasahna chu. Atoh a ivetsah hon ngai e, adang in bol hijon, tuni beh a chu, ta chu kan chai hon in chu chu, ichin hung chaina, ani le kahung kile chu phan te. Chule, tunin, kakipah mama jengin, hichun, thu jong kan seisao ta. Kasei khem le ngaidam nin chan chu tan te kakipah e. Isunga Changlei veng ta pute ho, Changlei te ho. Veng khat an sim nauva hin. Kei jong hi, avangpha kiti dam. Lamkai ti chan kasei uva hin imun kanei neilou. Neocha khat eihon kha le, hin veng khat kahi. Hiche venga ka um ma pat a hi, Gigin toh kahung kihet ahi. Adang a vang chu kahet lou. Kasei vang hi, amani het louvin, kaneo a pat kahet, kagollhang a pat, college kakai a pat. Mun khat a, school chapang pang lai a chu, ahile, scholarship ma dinga, tribe income kiti ho hi. Kila la jeng ahin, ama kom bouseh kiche jui ahi. Amani het pon ken kane, kagollhang a pat kani het ahitan ahi. Tunin in lut, Gigin, kitange, kasei um nalai jongle. Gigin chungchang nga kasei nom in. Mi jousen in sa hen lang, in nom tah tah sa jongle. Ama hi avangpha e. Ahi. Kei hin, bang khat a, nei jou kati, in asong song sa jong lang, kakipana lhing jou lou le tai, kasah jou lou thil chu ahi. Katina pen chu anu, ka jong le, anu neo um in, chule anu jong khat um nalai jin, apa adam nalai jin. Ijo khang a, chapa kahina, Kolte ho hin thuchea hi, eihon ipi ti imasat sa vang kahepon. Kolte ho hin, mihem khat in kho dinga ngaicha pen hi, roti atiu ni le chai. Sil le chen ahi, sil le. Athumna chu makan ini hi ahi. Hiche hi, hiche ho toh mihem dinga apoimo pen, la a khat la a, Gigin te nupa, pan ala a kom hen a, kilungto ta. Anu le apa kithopi lhon a, tuna lut te um hi. In hoi le hoi lou kati tapon. Permanent ding, nikho dinga chu khat bol doh ti aman hi kakipapi. Mi vangpha nei hen ati kanohsah ahi. Hichun kipa vetsahna in kin, pon khat kagel gel le. Thil dang kiti jongle ei sanga nei joh soh kei u kahen. Inja, kamasanga sei pan an sei pan sen. Tuna hi thupi ni ahin, pon cheipi ding ahi. Pon hi jongle, Saipikhup hi jongle, color dang hilou ding. Asan mong mong hi ding ahi. Kanu, asan kan hong sa. Ijeh inem itile, min Saipikhup, asan hi Haokip te, Haokip te la, Haokip te sa ding kiti sana. 13 te a ya, asan mong mong le. Pu te a ding ahi. Kilompi ni te kati e. Hichun, pasei le nu insung mi ho, ahilou le, u te ho, ahilou le, chanu te an ti ta. Amani hi, pasei le nu ikhatna hilouvin, jalouna hilouvin. Atonga agim pen, Gingin te nupa ni dola phante. Amani kan seipi le. Ujam la konin houlimna le thilpehna phat mang tauve. Tuhin achaina lam a hung lhun diu ahitan. Pachoi la sa ding nungah lam ni lhina kou diu. Joule insunga upa Pa Thangmanga kona kipa seina nei u le phat chai lou kiti tan. Tuni hin an achaina a an kong um, kikhenna taona le an kong umna taona dinga ani gong upa Tijamang hi koina pel thei lou ana nei jin, hung lha thei poi, hung lhat got hin an lap jou tapon. Hichun Pu Seipao in i phat chu in lopi tiu ahi. Sapte, in hi khut a kisa ahin, in nom hi lungthim a kisa ahi ati. Tuin in hoitah asa tauvin, in nom tah hi lungthim a in sah pan diu ahi. Hiche ding chu ibonchauva taopi diu ahi. Hiche ding chun Pathen in damna peuvin tin, lungthim a in nom tah, sweet home, a home is built by heart, ti chu ahin sah thei diuvin ibonchauvin taona in he diuvin, hiche ding chun Pathen phatthei boh hen lang tun. Nungah Lamneilhing Pathen vahchoi la khat sa dingin nakou uve. Pakai nei ngailutna, hoi hi kagel ding, kei nacha ding lal hin, kahethem poi, kamihem kamcheng in, jong atuh jou poi, nei ngailut nei vangbohna, hoi hi loupi kasa. Kei miting lou, dinga nei simin. Kei mi chonse, chonpha a nei kei. Nei vangbohna hoi hi kadam sungin. Haimil jong ponge. Kajit kavei ahin, lhemna ding atamin, nangma hatna louvin, ding jou ponge. Pakai nei umpi lal, nunnem hat lou, alou lhasam keiman, nahin vahchoi jing tange. Kei miting lou, dinga nei simin. Kei mi chonse, Mahatna louvin ding jou ponge, Pakai nei umpi lal nunnem hatlou, lhasam jeng kahi, nei hotpi jing jengin. Kei mihem lou dinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei he, nei vangbohna ho hi ka dam sungin ngaimil jou ponge. Kei mihem lou dinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei he, nei vangbohna ho hi ka dam sungin ngaimil jou ponge. Nei vangbohna ho hi ka dam sungin ngaimil jou ponge. Pathen loupina. Hello. Dai, no la, na lo ga ga to to ye. No, ai ya ka te. Hani la, hani. Vahchoina neitah Pathen thangvahna einsah peh kit jiuvin, nungah lam le hin loi kipa thu isei uvin, Pathen damna pe jing hen lang, ama khut a kimang thei jom jing ding. Tuhin achaina hung hitan. Insung upa, Pa Thangmang, kipa thu sei dingin ina kou tauve. Lai in lupna kin program ho in bol bol in chai tauvin, ahipong hitobang kin ibolna ho hi ichaisah thei uva, iutsah thei uva, Pathen ahi jeh in amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Aban hitin lupna ipanpiu Upa Pu, Pu Kama, ama um hile hiti nan mi tamtah ikhom nau le kithenso thei lou ding ahi jeh in, Pu Kama in hitin kilom tah hondohna neipi uvin, ama hinkho khat um jin pot jong le chunga kipa thu kahin sei nahi. Abana tuni kin ibolna uva, vahchoi la ngaitah asahpiu nungah Lamlhei Hing, ngaitah in vahchoi la nei sahpiu chunga insung mite thalheng in kipa thu kahin sei kit nahi. Abanin tulai kikhom ho hi kapah ta thei le jeng, kipah thei jeng uvin. Hi tulai hi guju lai hin. Tuna hung lungset nilhum ken gu jongle thoh tange ta hung ngansen nei jiuvin. Kakipah ding senin, adih din. Kanute jong le Tengnoupal a kona hung hin. Thajang kipe domin, atoh ban dalha hung nan kahe in. Chule pute lang ahin, insung mi lang ahin, kanute lang ahin. Ida pong ho jouse chunga, insung mi thalheng in kipa thu kahin sei nahi. Chule tutum kin kibolna hin, kei chu iman kapang pon hijongle, kin lolhinna hin, pang khama hin, khosah nan lang gancha ti arrangement bol hi hah thou hi. Ahipon hitobang kisa le ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, chule adon jong pagin ahin sei tan, itin sahdoh na dinga, adol teni, Pu Vanlallen le, an neipin jong, chule pa ijat asei lou vangin tam thim ding ahi. Akithopi lhon in adol thei ding in aman jong kipa thu kahin sei kit in. Tolin hiding, vai kiju ding, achung bi kikhu hin. Anina khoya le, thungin hiding, langvan kisa ding, kanchi kikhel. Ta i du pa building hi achaina ahitan na. Asong chu, song li song nga, song le khat um thei jongle, a building kiti pen pen hi, eiho dinga achaina hin. Tuna insung mite hiche achaina. In stage thumna achaina, building toh hoitah a asah doh uva, mipi jat nu chu i lut thei hi kagel a toh kakipah thei jengin, hichun tuni hitobang in lutna hung ho jouse, achung chunga kipa thu kahin sei in, hichun tuna hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, sei kilam kingaidam utin, isei khau Pathen phattheiboh kichalan kakipah e. Ajou a ina bol bang khai u. Ama aum lou jeh in ina bol thei pouvin, hijeh chun tua in bol diu hin. Hichu ahile, hitobang in hoi hin sadoh hi, koi ham ti hi het nom soh kei diu ging chan. Hichea min head mistri Pu Pu Haopu kipa thilpeh phatna chu nahung lhung man pon. Koitabang in hoisa nom, hitabang naumna lai, i umna lai uva ahile, aum jouse dinga advertise ga bolpeh jong hintin. Hiche in neite in hiche phat chu la dingin kahin kouvin, Pu Haopu jong hung dingdoh le phante. Khut na beng peh uve. Kin jouse bul a pat a boina umlou hel a eichaisah thei i Pau Pathen thangvahna ipeuvin. Tuhin achaina ding hitan, taona eimanpeh diu Pu Seipao kahin kou ding ahin. Chupasang chun i an neh ding dan u kahin seinom in. An hi hitia hi che ding u, laiya hui kilah ding u chi tarpaulin bang kibol hi. Hitia hi kilah ding, jet langa i che ding u, hitia hung le potdoh diu hi laiya hi. Itou vai touna, thei thei vai touna mama i neh diu hintin. Vohsa ne hon lai hintin. Alou, vohsa ne theilou ho a dingin langa khun akibum tin, telsa. Chule, hiche teni ne theilou, sa ne theilou, mong mong hon in nga jong um in. Hiche chu i neh theina mun penpen ho chu lah diuvin i hetsah uvin ahi, Pu Seipao. Kipa thuseina le taona, chule an kou nga dia taona mang ding. Hallelujah, hallelujah, ka Pathen. Damna neipeh cheh in tunin chu ka tute in a ka lhung thei in. Hiche ka tute hon jong Pakai damna napeh cheh in, in nomtah in kisah. Tunia vang hung kalson jouse jong hi damna napeh jeh a hung thei jeh. Na phattheibohna kitah Pakai, na chate chunga kicholngah a na koi jeh. Na min theng loupi tah chu kahin thangvah ahi. Ka Pathen, hing ding Pathen, tuni hiche ka tute ho insung hi nangman na velhi jingin, ahahsat agenthei nau na umpi a, Pakai nangman na hin puitopi a, tuna cha le nau damtah na hinsah a, hiche chungchon a chu Pakai tuna hichea kigin ahin, paipi ahin. Nangman kilungto tah a Pakai, chenna ding nomtah kisahdoh hon hi. Pakai ka gel a le, na lungsetna achang e ti ka mun, amani jal in nangma kahin thangvah ahi. Pakai lungsetna dimset, tunin achengkhom chin sunga chengkhom ho jouse hi Pakai. Tunia na phattheibohna te ho, amu bang uva mailam a jong nangman hinkho napeh anei sung seva thilpha bolpeh ding phattheiboh ding ka taona ahi. Tuna hung kalson ho jouse jong Pakai nangman thilpha, tunia angailutna ahung peh nau, angailutna ahung vetsah nau, Pakai alungthim atha ahin pet uva chilang lhun nau, nangman akile teng le insung uva nangman phattheiboh cheh ding ka taona ahi. Tua hi an kaneh diu ahitan, hiche kaneh nau hi Pakai, nangma in Pakai phatthei neiboh sau lang tunin, keiho dinga damtheina hina dingin, nangman hiche phattheiboh kit dingin nakhut a, nakoma kahung tao kit ahi. Apatna, apatna Pakai damsel a eichaisah tah jeh in namin kathangvah kit ahi. Hiche ho jouse chu chonset le thina kaum laitah uva, ka Pakai Jesu Christa min kahung tao ahi.